Amang dainang horas madihita salutna atong tada sota mulai partangnyata di Boronginon tama marohata nalao martangiang di bagas rohatabe martangiang mahita. Amin. Tapuji Tuhata marende hitasian buku Endesia ayat sadaro di rakyat 2. Marhite-hite goarni debata ama, doat goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doat goaran ditondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Huida Tuhani, hundul di atas bangsa na timbo, jalan namar mulia, jala akarambu ni pahyana, manggoi bogas joro, jonjong di atas suruh-suruhan serapin, jala marsi John mana sida songonon nabadia do Jehovah Sebaot gok hamulionna liat portibion haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata amanami nunga marpungu hami dison diari na pinar badianmi saibuahi mahami pinggol dohot rohanami asa marlas ni rohami managihon hatam na badia jala ringgas hami manimbangi dohot umpeo hatam di bagasan rohanami asa pos rohanami martengiang tuho urupi mahami asa huparhaseang hami aka ari-ari ningulunami na pandoki say pamasuk mahami tuhanguluan saleleng ninileleng na pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Amang dainang tajahama atani debata nagabe turpuk epistelta di Boronginon imana tersurat di Galatia Teolu ayat 20 tolu saat rodi tu ayat 20 sia tajahama marsikap sorin alai tangan soro haporsean tarurung dohita di bagasan patik
jala dihinsu managam haporsianna naing patandahonon non dape Asaga besomon si parorot do patiki mambuan hita tu Kristus. Asasian haporsiaon hita di mitori. alai dung roh haporsioni dang begi nonggoman ni si paroroti hita. Hai saluhut dohamu anak ni debata, marhite-hite haporsiaon di Kristus Yesus. Ai Kristus sido si paroloson hamu sude hamu naung tardidi tu bagasan Kristus. Dang mardia bungkar do isi Yahudi manang gorik, atoban manang anak mata, bawa manang parupuan. Aisada do hamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus. Alai anggo Kristus napuna hamu pinopar ni Abraham do hamu atong jala panean manghiuton baga-bagai. Ido sahatna martua ma akana tumagion hatani debata jalana upawsa. Amin. Marende hitasian buku endeta on 650 ayat 1 rodi ayat 2. Damina di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamu manami dohoti anami sudi mahita jo anon manang yakon hami dung sipul pertanyaan non iko borhat tu samosir ala marujungulu na boru nami memang ngahodok nian tang polaro alai nidok omma habat ahonon isibe mamiakon ulus tujungi dangadong be bapakmu dangadong be udam borak donian na di hari minggu marpikiri boharu tutu manguluho pertanyaan dope hari Rabu sungguh dia manon alai hubutus kami ma budari ona manginang keborhak mahami tu samosir disakapi di hari Kamis mamereng bodari omma pakateonna di ulana udakna manang di hari Jumat sa Tuhani namat dongani hami di perdalanan sahatu samosir juga dom musim mulak tu pakabaruon di bagasan lasni roha nasihat Tuhani sudi mahitan no manangyakon inang Nyonya Sibarani Borhuta Galung di rumah sakit Ibnu Sina nang dirawat piga-pigarion asa debata namar gogoihon dotakka ruasni uriat tarobena di bagasan parasahiton amanginang
hata yang debatama nama nungguli haporosiota di paratangyangan sektor di Bodarion tacahama saluhutna di bagas sarohat Taganub di hamwaka manami dohotianami karena tua-tua nami na di bagas Taganub na subui madohoti paratangyanganon di bagas joro ni debataon tabuk kama hatai debata Jesaya 65 ayat sada sangat rodi ayat sia hujaho kami ma di tonga-tongata di dok songonon akana so uso diau nasai launi mangalului au nuaing jala halak naso mangalului au nasai laun nunga jupang saau nikudo tubangso naso pajujo guarhu nasai laun disoddo au hupahir bang do tangaku duaca manipatari tubangso na juking akka namadalani dalan nasudenggan mangihuton pikiran lomo ni rohana sida sadiri tubangso na tongtong pakikirimasu di adopaku akka nama mele di bagasan akka borlak jala manutung daupa di atas ni akka batu na minasak akka nahudul di akka perbadaan jala malam di akka liang akka namangatod juhud babi jala marisi hua habiason akka soan nasidai lam didok nasida dope disimaho unang jumonok ko tuau ai nabadia doau martibaku ko ikut gabi timus di bagasan igukku do akka nasida jala gabi api na marsigorgor manipat hari idama tersurat do di jolokku dang tagamon sipau da jolo hubaloson sai balasonokku do tutu tua puan nasida haca haton muna sadiri rabdohot haca haton nyaka opumuna ninna jahoba akana manutung daupa dipucu nyaka dolok jalane rehe yau di atas nyaka robian di baheni suhatonokku ma upani pabahiran nasida na jolo tua puan nasidai songonod do hatani jahoba songon tuak nabura binuat jupang di taguk na baso gabridok unang ago ai adong do pasu-pasu di bagasanna suang-songo di bahenokku alani akan aposokku datung saluhut nasida ago okku jala au parohon sia Jakob boni jala sia Juda sahala sitiana kadolokku ai konjol manahu piliti manean tanoi jala akan aposokku maringanan disi olak ni doang go sahat na amanginang sudedo kita maboto pembagian ni buku panurang Jesayaon ditolu bagian ima proto Jesaya ada orang sohabuangan deutra Jesaya duka buangan naing mulak nasida tu Jerusalem dungi trito Jesaya ima dung mulak nasida siak kabuangan Babil sudido kita mabotoi jala turupukon ima bagian sian trito Jesaya dung mulak nasida bangsoi sian Babil sudido kita ya mabigi sada pakkatayon ni tukang pangkas dohot sahala padita ra yaro tabegion marhiti akka jamita dia kaparsauran ni ala Kristen mungkin ya tajaha marhiti kiriman WA le sangat luar biasa do pakkatayon nasida badua
ditikiro marpangkas baditai dungi makatahataya lagi padua ditikina marpangkason ala di boto tukang pangkasido nani pangkasne sahalap badita dungi do ibana makatai tukang pangkasi tarego partudion di do tukang pangkasi amang padita dang toho arong Tuhanin di mana dang pola buruk padita di do songoni alai di suku padita do dingkan buasa mang dohodommu dang adong Tuhani bai doang padita molo adong Tuhani dang luason ni Tuhani jolma marukil dang luason ni Tuhani jolma marsitaonon dang luason ni Tuhani jolma marsahit dang luason ni Tuhani roa ka bencana doho takana asing oleh sebelum pula juton luar biasa do Ridwan Kamil di pekuburan manguburi anak konde ada statement di mana luar biasa do ibana itak ni majo ngulu ni galeki jalan ngagudang di batu baibana karena muli na duwengkan ibana lahir di Amerika, dausia kami, dausia di Indonesia, jalamate, tong dau di mana, nung ngatara jalo kami nama saud, mana itu dunia nilu, mabigi surat nai di pekuburan ini, alai hubereng kekuatan di mana majalo nama saya surah liru haborsion nawasa ikut sogoni pasti kau mati sogoni seperti itu molodoang do Tuhani pasti kau sogoni bui do lau pikiran di mana sogoni lau sido dang tukang pangkasi madok pasti kau marsita ono jol mau karwa molo adong do Tuhani masa ko luason ni Tuhani jol mau marasagit molo adong do Tuhani ane dang adong Tuhani ne mana itu baditai si do baditai dung sai di pangkasi bana permisi be mana modal tema amang mula maju hau ale do mula baditai di berek baditai ma adong da gondrong di luar doli-doli Peter hato paditai mula tu tukang pangkasi di do paditai tu tukang pangkasi ayaw be tak porsiang tukang pangkas di mana ro tukang pangkas do bahasa nang porsiang padita baru pangkas do yo tak porsiang tukang pangkas di mana pasti dohon yang padita songoni daw tukang pangkas ay molodong tukang pangkas bahasa isamar dala di huberan nakiyaw na gondrong ni bana basala di mana tukang pandita di mana bahasa dang roy mana tu tukang pangkas laho parabihon jabulan na obuk na dong idok panditay songoni do nang jol mayamang nasororo tu Tuhani ditikki marukil ditikki marasahit ditikki marsitaono di bana songoni do tong jol may ido bay susang uluna dang sonangi baren sip tungkap mangkasih daktar do nibana manangaha amanginang sadar manang susadar kita jujur do nguluta songoni ditiki marukil hita
ditiki marsitaono kita, ditiki rongo maka parasahiton, ditiki rongo maka persoalan di tonga-tonga di ngolu tahun, dan kita pikir bahwa Tuhan tidak ada, Tuhan tidak punya kekuatan, dan margogo bade bata di tonga-tonga di ngolu kon, dan mampu bade bata lahu paluaho na usia sude baru kilo di ngoluku. Jala di sido gudang jolma madabu. Maka porsiai gogona, maka porsiai hagogon ni protibion, jala di sido jolma gudang madabu, hanak na porsia madabu, gabe lilu ha porsionna. Amanginang tiki sumanguliaw madabu do makku do bapakku Tuhan si belebeguon ngamar umur 33 tahun now dugi manangi semara namangelela bapakku do omakku madabu Tuhan si belebeguon lau mana sida tuna malo dugi didok na malom ai madah adong do halangan ni yanak komi uju di bertian alani jauh mayanak komi meme mayanak komi asa rosi rokap ni dina luar biasa dona tutuai di telepon mau cuy di bata mau berhubas dia kai palmarum amang padita anaha ro majoho mula majoho tu siatar apalah hana perloma mapa masih hol hami mamereko ala berjudo marna tutua ay torhulapu tido dang songok kamu au berjuyat do marna tutua ganup halak na berju marna tua saya terpasu-pasu dong uluna. Dan sampai detik ini dan ngadok kia dope hutod dong taring-taring na tutuai. Bagi saya punya prinsip amanginang, mudah-mudahan kita juga seperti itu. Halak na pasuasai honar tadi tutuana takkan pernah diberkati Tuhan. Alai halak na mangaradoti harta di tutuana pasti diberkati Tuhan. Di molorong harta di tutuai di boda basugit kita pubulu sutungi jual lihat ya. Maaf, jagalah itu. Radoti maidoh dengan sampai detik ini, bapak saya dan mama saya sudah tiada lagi. Tapi sampai detik ini saya tidak pernah mau bagi harta. Saya punya prinsip yang luar biasa. Biarlah itu dikelola oleh na tinggal di bawah basugit. Dan saya tidak pernah mau ambil itu. Dan saya katakan kepada adik saya, jangan ambil, jangan minta, biarlah itu dia kelola. Asalas roh hari pada basugit. Ai hitau kan ngasahali saya tahu kita bulat tu lagu boti. Tak jalo lebih guguni hauma. Na buhado. So ya tapi kiriman lo berada isadu kan? Ayo, sebenarnya lehonot terotong. Na budari ang makatatai hami na mulakon na umaul dang ongkos ado na umaul tehe jalang-jalang do na umaul alekol jalang makare tutu edisi nala idotto oda kubo hamu mulumulak kamu tiga do hamu dang majalang akaberemu abi ngai siak manuk takak ma ngarobe inna kan abi mulak ma hubang nang guase sa pasatau mana hatu beremune abi beremune do bagudak-gudak koni ale rotu langit reseat mula kau luar biasa dongi jam 10 tepat idongoi mau beta mamang serapa mahita ini oloma adak kuboto ola kuddu lahu martangi yang mahitenna
martangiang. Alehola martangiang. Pitororog suara tuau. Stop. Jangan makan dulu. Hodok oma. Ini memang tidak dari pikiran kita. Dan saya katakan ini adalah roh Tuhan yang bekerja. Oma, Bapak, opung. Ale batu baca bude pukku di perumnas batu onom. Ingo mada dangalah didatumi ubay bangoli au. Kalau Tuhan katakan saya kawin, saya akan kawin. Dan kalau Tuhan katakan saya tidak kawin, saya tidak akan pernah kawin. Oma, naing memeom muau, meme hujalo doi. Terjalo au do meme mau alai unang pahaborosiai datumi. Roma upukku sepontam me mana makata ko linde ba nama. Imakan ngahudokon. Alo humurut tuk pedita inna. Berek kamu manuaing persoalan no na mudah-mudahan kita dangadong nasongoni ala ima na jujut. Madabu do kita ala ni persoalan ni gulut wasibilebeguan. Jalaido amanginang namasa tu bangsa Israel dung habuang Babeli ternyata benasida beda madabu do wasibilebeguan. Melotajaha ayat tulu sahatro di ayat opati didok di si nasida pe mamele de bata silebat do nasida dang marasoba nasida tu bagas joro be alai marasoba do nasida di porlak manutung daupa de bata silebat do di sobba nasida dadahola ni nasida nunga majalo petunjuk sianakah namate ulo tabereng di ayat opati dakola ni nunga madabu nasida tu pemahaman ni bangso kabir di hati hai pemahaman di bangso kabir madokon nasida nabadia jala molo bersentuhan nasida marsida isa nasida dohor halak na asing gabi doho do badia jol mana asingi ulo tajahai limai amangin ang buhasa sukoni bangsui basik kumadabu bangsui manobah hasi pelebeguan gabi manobah gana-ganaan dang manobah debata adong do alani adong do sialani ada sebabnya pemahaman mereka bahwa Allah Abraham, Allah Yakob, Allah Ishak dia tidak punya kekuatan lagi. Dang margogo be debatani si Abraham, debatani si Jakob, debatani si Ishak, dang margogo be nasida. Allah yang mereka percaya tidak punya kekuatan lagi. Ketiga talu bangsoi. Marporang mangalo bangso Babel jalan ditaban nasida 70 tahun di Babel tidak punya kekuatan lagi. Allah mari kita turu pokok mari surako saya didok dituru pukon bahwa debata namar gugur di mana debata natuk paluahon kita sia sude paru kilon ni nguluta jalamolo tajahan aking di layar tai topik minggu tanggal 10 sia Juni 2002 gabe akka anak ide mata marhiti habrosiaun di Yesus Kristus kita adalah anak-anak Allah karena iman di dalam Yesus Kristus amanginang songonaka naung pinalua hita marhite asine rohani di bata marhite holong ni rohani di bata disungguli
turpukodo kita di borginon asa persea kita di hagogoni di bata asa unang ganggu kita di hagogoni di bata laho madalani nguluta didok di ayat sada dohot ayat 2 bahwa debata perholong doi bana debata na panguluhod di bana jang debata na pamateho di bana alai debata na panguluhod do debata tei debata perholong Allah itu adalah Allah yang maha kasih dijakko di bana doa kabar dosa molo olo jauh-jauh molo olo ibana berubah molo olo ibana bertobat Allah maha kasih debata perholong Allah molo manotok kita mian di bagasa kasahaton mian di bagasan mangasaho gogodo pikirata mangasaho pertibion debata parimas do ibana Allah pemarah Allah diaya sada dohot ayat 2 takas do didok di siamanginang bagi orang yang mau bertobat bagi orang yang mau berubah Allah katakan disodoau Tuhan mau menerima kita. Olo dore bata bajakko kita manang sungguh dia be berdosa hota, manang sungguh dia be bangalah hota. Kalau kita mau berubah, molo olo kita pau baho dirita. Radero de bata majau kita. Hidup bahin amanginang molo tabereng silangon sebenarnya mau dikatakan oleh Allah, sebenarnya mau dikatakan oleh Yesus Kristus, I love you, saya mengasihimu, saya mencintaimu. Setiap melihat salib ada suara yang mau dikatakan, huhaholongi doho. Saya mengasihimu, saya mencintaimu. Ido suara sia silang. Alani molo adong pe sita onota, molo adong pe paru kilota. Mana ngaha pe nama sari tonga-tonga ningoluta, mana ngaha pe para sahidota. Roma kita tutoru disilangi. Jauh-jauh mah kita tu ibana. Jauh-jauh mah tu adopan di debata. Dungi dia dua dokon, sai hupaherbang dotangaku. Tuhan akan memberkati kita. Tuhan akan memberkati kita. Sai pasu-pasu ni debata dungo luta. Jalai dok di ayat 22 siai. Sai di sariho debata do ngoluta. Unang ganggu kita disi. Pasti sariho ni debata. Di ayat sia ai ikut jolma nahu piliti manean tanoi jala akan abosokku maringanan disi. Hita do panean hanguluan saleleng-leleng nai. Molo jauh-jauh molo olo kita berubah mangina. Tabauba mapangalahota nahurang dingga dia do pada dewata. Nasibata ganggu, ragu, khawatir di tengah-tengah minggu luon. Naso berserah tu adopan di mata. Tabau bama. Jauh-jauh mah kita tu ibana. Debata nama roh panguduh di debata. Ezekiel 30 10 sada dok matuna sida songo sitong nama ngulu doau ninna Tuhan Jehova tungna solomodo rohaku midah hamati yang dihalap para jahati saya ikon mida hamu mula ni para jahati tumadiko dalam nainian asa mangulu ibana. Amos 5 katakan carilah Tuhan maka kamu akan hidup. Carilah Tuhan maka kamu akan hidup. Talului ma Tuhani marhitia ka babahena nadingkan marhitia ka ulau nadingkan marhitia ka para saura nadingkan di tonga-tonga ningulutong. Tong semula mahamu tumadiko dalam muna akan aja hati pasu-pasu ni batado kita
sarihon de batado kita, di parmuru de batado kita, jala di palua de batado kita, sian ragam ni sitaon data ado di tonga-tonga ni gulut tahun. Amin. Martang yang mahita. Jauh-jauh mahami Tuho Tuhan. Hubo Tuhami do gudang. Akapabahenan namin na suture na sudingkan. Dia do pami. Hubo Tuhami do Tuhan. Dang tugu haporsion nami Tuho. Hubo Tuhami do Tuhan. Tung somarsigat tung dohami Tuho. Jala jo do Tuhan. Tung sohuha porsiai hami hagugomi. Huasomi. Laho. Paluaho kami sian ragam ni sitaonon. Paluaho kami sian ragam ni palukilon. Tung sohuha porsiai hami do. Tuk doho paluaho kami. Tuk dogugom dohot kuasom. Mangaleho nakasilas ni roha diham. Asiroham. Debata na panguduhod doho. Ido di suara hoko tuhami di boroginot. Alanita tak mahami saluhutna. Jauh-jauh mahami Tuho. Jauh-jauh mahami Tuho Tuhan. Jalaradi hamilah bau-bau roha dohot pikiran nami. Asa marsigat Tuho hami dada marsigat untuk pikiran dohot gugu nami. Dada marsigat untuk pertibiok kami Tuhan alai holako mahu pangasaho kami. Di tonga-tonga ninggulu namion. Sungguli rohan. Nami rohani akan tua-tua nami rohani kanup halak nama rukil nama sitaonon nama sahid ruas di kuriam asa jauh-jauh Tuho Tuhan ala paluau mudo nasida ido posni rohanami tua dopamu nabadiai tangihom mahami tangihom masuara nami Tuhan. Tangihon masuara niya kama nami dohot ya nami di son. Tangihon mapangiduan ni suderuas ni huriami. Rap dohot akkana wasom. Di borginon. Tangihon manasida. Tangihon mahami Tuhan. Na jauh-jauh nuay. Tangihon mahami. Sai homa. Napaluaho kami sia sudesi taunon nami. Herbak kom matangamu nabadiai. Mamasu-masu hami. Leho silas dirau hadiham. Tangihom mahami nuaing jauh-jauh Tuho. Di para sahiton ni inang nyonya si barani waruhuta ko halung. Na marasahit nuaing di rumah sakit Ibnu Sina. Takuboto hami manangahasahit na Tuhan. Aleang guho di bereko jala di tatapo doi sude mahami rak martangi yang tua do pamu na badiai. Ape hom matangami ale Tuhan. Maniop inang boruh tagalung nuaing napiak di rumah sakit. Ape hom matangamu na badai mamasu-masu maniop sude. Karuas ni huriam dari bagasa para sahiton nuai. Akan amarsi taonon. Paragugui ma Tuhan. Paragugui ma mengadopi si taonon. Paragugui ma mengadopi sakit. Jalapos dorohanami. Kugu hamalumon nasyakoi lehonom mudo. Diaka dari bagasa para sahiton. Mulai hati madiho.
nunga ditangi hokko jauh-jauh nami. Las marohanami mula siap pertanyanganon. Las marohanami mula siap bagas coromot Tuhan. Las siap marohanami mula siap bagas coromon. Ala nunga ape tangami mamasu-masu kami. Dame marohanami. Amin. Mari dimahita. Martangyak kita mau liate di ho udi bata sito panasa na adong rap dohami mangalupit tangan di bagas joromon lasongoni nangakaruas ni huriam di ngado di ulaw na maragami narak dohotami mangihuton pertanyaan marhiti-hiti live streaming. Porsias itu tuduh kami holak kodo Tuhan pangsaden name hapurusan name situ gua akan nagali pamalu makan namar sahid nama nariho nakana susah mangalehon nang gugu lasongoni ale Tuhan akaparohaon nang dame dilihokudui buas doho mangalehon seban wagicang tutu si tutu songojol wahami uluduhami gali uluduhami juduni aka pakilalan tu akadungan nabui solot dia hati-hati nang dipikiran gabi ulu tutu gabi pangasaho kami gugu nang diri nami haberong doho Tuhan na mampu mengatasi saluhutna ngahubigi haim barita nahu lina pinasaha ni na posomi
tung takas dole Tuhan di patari dahokko marhiti jami tanauli di bangso Israel di tiki marpangusadean nasida tuguguna sendiri gabi susah do nasida gabi lilu nang hapor siyauna Allah di babak itu do panurirang manonahon asa totong marpangusadean tugugum doho tuhasom sendiri Ali Tuhan di bagasan akka perdalanan ningulu nami pe nang dipartikia non nunganyan na nililing na perdalanan ni huriam ala siya do mulahul akan namasa na maul si patureon Hape niya nung odo pi dia kahatay diaka di tonga-tonga niaka parhumason di tonga-tonga niaka hurinya mula seragam niaka seksi nang ka program na pe alay budu hami marasing-asing marpikiran budu hami sipata marasing-asing marpadapot gabi ulu hai bobonosan la di bagasan hasadaun ni roha marhiti-hiti asin ni rohamo Yesus Kristus nang durus mudarmu di dulu Golgata tung ditusodo hami di peluahudo hami si anak kaisan hukna asahunang holam margudopok kami di rohalo di pikiran di gugu di parbinotoan nami sendiri hape along ke parbinotoan yakadongan naboy tumibo mangalehon ak kepikiran naboy palabokon naboy paunaunehon nang naboy mangalehon ak kasitiruan mulai rohanami ikamar bilang-bilang dohami di sudinay dakko lagugo nami tutu alay marhidi gugum na siya banwa gijang lilehok ko doy tuhami dalay ko pakilala kami do Tuhan ito nga to nga ni parngulun nami ganuk marsada-sada Jepang ali Tuhan aka parbinotoan nang pesipata dang buhay huwirek kami siya sudo si malulong nami alay buhay duli Tuhan di patara dia hukoy huasom hasok kalom mo kuni duli Tuhan tutu namian dingulo nami mula ti maruhan nami Tuhan ragamdo akka ulaw ni ruas mo ragamdo akka ulaw nami ada titong buhay marsitomuan dia karuha do di pikiran marsitupahan dia kanauli na dinggan unang gabi tututu waka hamaulon alay buhay ali Tuhan hami serentak saroha pahicaton ngulu partodion di tengah-tengah ni hurian mulai teruhan nabi Tuhan na kanatong respeto tong makan nasi da parbisuhi mengajari akka yang lakonna akka pangajari dia ke persekolahan dipakai horo nasi dah mangalehon persejaran bahwa hicaton masa depannya kada danak dohot akan asing dope lasong oni mananga ka parbuniaga nang medili nasida mo lo pedang Jepang dope dia kapartungan di partikianon alai bengek rohana kemanahan nasida nang pesipata manetehi
Ale mangalatak do di tikina. Gudang do di tikina. Radi kami ale Tuhan menekuni segala sesuatu aka ulaun na pinasahame. Nang pedang di instansi-instansi. Ale mo lobe di aka instansi swasta nang pemerintahan. Nangaka na marusaha sendiri jaka bagas na manang dia ka panggungan na maragami totong leho gugu hai pason leho lomu nangaka bisuk di nasida pahe bakko nak kaulon nai asa marsitomu kami nang jaka mula dong aka perjumpangan di tonga-tongan huria di tonga-tongan masyarakat nangaka adat pe tuturi kami saluhna butuh kami takas namasa itong-itongan ni huriam adong akan nomor sahid na sopola buih bilang ihami adong na dirawat di rumah sakit adong na dirawat di bagasna saya totong nasi dari Tuhan tangamu na leboh hidup masuk-masuk ke ubah nabi nakene masuk-masuk nasi dah sambar gugu nasi dah malum si anak kabar sahiton nang naposom na keborongilon nasi dah manopot bona pasugi sa mosir alam marzungul na boru na sida tutu ele Tuhan ekoramo tambulo na sida di pedalanan songoni mo saya mulak manguluhon hurion resoton mau liatin maruh lami Tuhan nami jalan di bata nami molo pesipata ali Tuhan adong namohop na milas jaka pamatang nami namang gopang di pamatang nami ganuk marsada-sada nasopolek kalau tu rumah sakit alai buah kami di bagasan wasom pamalum mana sida bubu siap pamatang na nasa sahiti alai molotung juk rohana li Tuhan palambor rohana padame asa totong ali Tuhan huilalahami padongan do pangaramo tome Maulate marohanami Tuhan sakakmu mau jalan lemone roham mana saud di bagasan Yesus Tuhan nami amin. Lau papungu pelian Mariende Maita sian nomor 760 ayat sadar dodi ayat 2.
tangia ko mapilian na tapasahat tu adoban di bata tabuduk me marohat tamar tangiang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo harroan ni salugut si leo leho na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus upasahat tay masian na leho mitu hami pilihan nami tuho say jalo maiga buap na hutus di jolom pasu-pasu mai calaramuti asa huparasya kami pilihan on pati pun rajomu di tonga-tonga ni huriam doho di porotibion buhay marohanami markiti-kiti tuddim asalamu tadahami kudang ni sileo leho mitu hami asalam girgir kay madok mauliyate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen rahma kita mangedohon di tangiang atau patai alia manami na di banua gijang saya binar badia maguarmu saya roma hara jaunmu sesaut mono-mono roham di banu tonu songun di banu agijang lihon matu kami serona nguluan siap hari sisa modosa nami songun panesa nami Hidosa na dumana berdosa Tuhami unang kami toki bentuk pangunjunan paluang kami sian pahamako ay hurla punang harajao dohot hagogohon rode samapon salele hilelena bulak mahamu di bagasan dami dohot las ni roha jalo kamu apa sebab senamata di bata asli rohani Tuhan Yesus Kristus holong ni rohani di bata ama dohot para seorang itu di berbadi ama nama dongani mamasu-masu hamu saluhutna amin horas madehita dajalang mana buta jalang tuhatta mana madongani mama masuk kita saluhutna